Iba video ajanga ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Parakaleo 2 episode 5, Jabaso tajung ka. Aser anüng nungi ola ka adoka ashi, na kü meimba jabaso, ne dak ni temulung achir. Jabaso ta kodang südir, ya kibong ka nungi adoker, jabaso kaji tebu ka asütsü akok, teti ka asütsü akok, tenu ka asütsü akok, kinungpo ka asütsü akok. Anungji jabaso ta asüba ya multi role play aser kibong nung kanga dang tongtibang character ka, member ka lir. Laishiba nung kodang asenoki reprangdangdir, the Son, Son of Man, Son of God ta asüba ya Yisu dang atishia refer sa asenoki aiben Laishiba nung angutsü. Yisu ya pa sasa pa Son of Man ta ajaba, aser pa sasa refer asüba asenoki angur. Anungji jabaso, the Son ta asüba yabo kanga dang reverence sa, kanga dang nungtoka na, kanga dang temeshi sa amshiba tenüng ka lir ta asenoki Laishiba nungji angur. Mati 21:28 nungi 32 nung, Yisui jabaso ana agi o intepba shia asenoki angur, nisung ka jabaso ana liasü, aser pai mezüngbuba dangi arua ashi, tebu wang, aser tanü tsükmenatsü lu nung inyakang, aser pai langzü ni maotsü, saka tesüba pei sasa temulung meyip aser pai ao. Ano pai tanabuba dangi arua aji odasa ashi, idangji pai langzü tamarener ni oti, saka pai mao. Iba ana rongnung tebui mulungba shibai inyak parnoki langzü mezüngbuba. Iba o intepba ajanga Yisui jabaso ka expectation, timlaba kechi lir aji indang asenok dang shia angur. Yisui jabaso ka nungi akinübaji pei mulungteta, tashi angaba, ibaji yimlar expect aser yamaji jabaso ka nem inyakdaktsüner. Kodang Tsüngremi alima yanglu pai ozüngtem agütsü. Aser iba ajanga ajaki tajungtiba mapa inyaktsü pai yimla liasü. Tsüngremi kodang kibong ka yanglu, idangji member ajak nem mapa mesüra expectation inyaktsütem agüja lir. Aser ibaji mesüka jabaso ka asoshia expectation kar lir, kibong ka nung jabaso nungi expectation lir, Tsüngrem nung ya jabaso ka nungi expectation tem lir. Mezüngbubaji kechi ta süra, timla makadang tamang akaba, to have faith when life doesn't make sense. Timla makadang tamang akaba. Abraham küm 100 tashi pai jabaso mali Tsüngrem dang pai mepi. Aser jabaso kodang pa nem moatsü, Isak moatsü, pai iba jabasoji kanga dang meima liasü saka Tsüngremi iba jabasoji mepa mishi. Idangji pai jabasoji Tsüngrem nem agütsütsü mulungteta liasü. Yangi Abraham jabaso Isak ya tebui kodang arung ta shi idangji tashi anga tebu sülen anidaka aji arungba tenla tashi wor mejangtsü dena pai tashi anga liasü. Anungji yangi Isak ya timla makadang tamang akaba jabaso tajung ka ta asenok dang sayur. Tanabuba nung kecha mangatetdang Tsüngrem tashi angaba, obey God even if you don't understand why. Na, Ibri tapu 11:7 nung ashibaji, pai Tsüngrem tsübua pei kibong kümzüktsü rong ka yanglu. Kechiba Tsüngremi pa dang rong ka yangluang ta ashir pai mangateti liasü. Aser par anasa alirtem ajaki, na inyakba yabo matu mapa na, tamashi mapa ta pa dang Noa dang shia liasü. Aji saka pai kecha mangateti liaka Tsüngremi inyakang ta ashi nung pai jabaso tajung ka ama, pai Tsüngremi kechi ashi ibaji inyakba asenoki angutsü otsü nung. Anungji jabaso ka nungi kibong nung süshia kecha mangatetdanga Tsüngrem tashi angabaji yimlar aser akiner. Tasembuba nung, lendong mapang tasütait tanela sayutsüla. Demonstrate courage in the face of danger. Aiben asenoki pei comfort zone nung dang kazüner, na comfort zone nungi adokba mapatembo kecha aiben minyakner. Saka yangi Daniel taküm asenoki kodang reprangdangdir, Daniel taküm nunga pa uncomfortable asütsüsa, comfort zone nungi adoka pa tamang exercise asütsü, tasütait tanela sayutsü aiben adok. Aser koiben iba ama chance adok, koiben iba ama opportunities aru, paibenji Danieli ni tasütait tanela ka lir ta sayuba asenoki otsü nungji angutsü. Pezübuba nung, Tsüngrem bushiba mulungjang ka. Cultivate a heart that seeks the Lord. Temulungjang ka, Tsüngrem bushiba temulungjang ka, yearn asüba, akinüba, seek asüba mulungjang ka jabaso ka nungi akiner. David taküm nunga asenoki kodang reprangdir, Tsüngrem den aiben, Tsüngremi makinütsüsa, Tsüngrem jashidaktsütsüsa, Davidi aiben inyak. Saka jangratemtsü kaji kechi ta süra, pa item ajakji aiblena liaka, pai iba maji tashi mangaka, pai kechi inyak, he turned his heart towards God. Na, pai koibensa pai temenen inyak, koibensa pai aibelen, pai ibenji pai Tsüngrem dang temulung meyipa asenoki otsü nungi angutsü. Anungji jabaso ka nungi yimlabatem kibong nungi akinübatemji item characters tem, item personalities temji lir ta asenoki Laishiba nungi asenoki angazüker. Tejen lai nung asenoki kodang reprangdangdir chuba ka otsü angutsü. Aser iba chuba dangji aiben commentators temi jabaso tajung ka, na, the good son from a bad father ta aiben refer sa ja asenoki angutsü. Tanabuba chubatem 22:1 nungi 2 nung, Yosia chuba tenzükdang pa küm 8 liasü, aser pai Jerusalem nung küm 31 chuba ta asenoki Laishiba nungji angutsü. Yosia tuba Amnon aser tebu Manase takümji kodang reprangdangdir, kanga dang tesembatsü taküm kaka liasü. Tsüngrem tashi mangaba nüktabangta nung tsükba taküm kaka liasü. Ano Baal tsüngrem külemba taküm kaka liasü. Ozüng kaket samar külen tenlaki raksar meyanglutetba taküm kaka liasü. Anungji iba mala background nungi saka iba chuba yangi Tsüngrem temulung achitsüsa jabaso ka kümtetba asenoki otsü nung angutsü. Tanabuba Putipuyang 32:22 nungi 23 tashi nung, pa Tsüngrem madang kechi tamajung liasü aji inyak, iba ya Amnon chuba indang ashiba lir, pa Tsüngrem madang kechi tamajung liasü aji inyak, süngyanglu nem tenla agütsü, ajem aluba meliasü aser tali tali pai tai penlok. Anungji iba mala tebu ka, chuba ka nungi adokba jabaso, Josia jabaso ka liasü, saka pai Tsüngrem achitsüsa pai taküm litetba asenoki otsü nungji angur. Süra iba chuba Yosiai kechisa inyak, Tsüngrem temulung achitsüsa jabaso tajung ka kümteta pai kechisa inyak ta süra mezüngbuba nung Yosia chubai tenlaki yanglu. Pai yanglutsü tenzük, tanabuba nung pai süngyanglu aliba ajak pai raksatsü. Tasembuba nung sama aliba ozüng kaket koba liasü, aji pai bushiteta bener aru. Pezübuba nung nüburtem jadena pai ozüng kaket nungi azüng, aser asendenshi tulu adokba asenoki otsü nung angutsü. Pungububa nung nübur ajungtsü pai mapa jenti inyakba asenoki otsü nung angur. Anungji Yosia tebu tajung meliaka pa jabaso tajung ka akümba, jabaso tajung ka ama inyakba asenoki Laishiba nungji angutsü. Tanabuba Chubatem 23:25 nung, pa dang temalen pei mulungjang ajak agi, tanela ajak agi, tashi ajak agi, Mosa ozüng ajak ama to Kibuba dangi meyipa pa ama chuba meliasü. Mesüra pa sülen pa mesükba ka ta matok. Anungji iba otsü ajanga asenoki angazükbaji, Yosia chuba ya chuba tajung ka dang masü saka jabaso tajung ka adokba, tsürabur tajung meliaka pai jabaso tajung ka example tajung sayuba asenoki otsü nungi angazüker. Anungji Yosia chuba ama aser Laishiba nung otsü nung aliba ama jabaso tajung ka Tsüngremi yimlaba aser alitsübaji kanga dang tongtibang aser jabaso tajung ka ama alitsü merangdi ni ta iba video ajanga ayongzüker. Tsüngremi pa o angashi ajak moajangma.